YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дие жакъад бицине бокьун буго гьаб рузманалда хурхун цо-цо насихӀатал ва цо-цо кантӀизариял. Цебеккунги нилъеца гьалда релълъарал цо-цо жал насихӀат гьарун рузманалда хурхун бицун букӀана. Кинниги инсанасул къагӀида буго гъафуллъулеб, инсанасул къагӀида буго кӀочон толеб. Элъ ракӀалде щвезабизе Аллагьас Къуръандаги абулеб бугелъул: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Дуца ракӀалде щвезабе, хӀакълъунго ракӀалде щвезабиялъ муъминзабазе пайда гьабулин абун. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда бицизинха гъоркь рузман къоялъ, гьабго рузманалда киназдаго ракӀалда батила гьанир рукӀаразда. Нилъеца рузманаса хадув кидаго гӀадат билълъун цӀалулеб гӀадин, анкь-анкь нухалъ ункъабго сурат, АлхӀам, Къулгьу, кӀиябго Къул агӀузаби цӀаличӀо. ЦӀалингутӀиялъе гӀилла, об рузманалда лъазабизе тӀадкъан букӀараб лъазабиги ракӀалдаса бикъун, хадуб гъоб вагӀза лъугӀараб мехалъ ракӀалдеги щун, гьанже гъоб объявлениеги гьабизе ккун дагьаб халалъун ккана нилъер рузман. Цин нилъер анир рукӀунелъул жодое гӀурхъи чӀварал заманалъул рахъалъха, мугӀалимзаби рукӀа, мутагӀалимзаби, цӀалдохъаби рукӀа. Гьелъ дица гъоб заман гъозе тӀаде жубазе букӀине доб нахъе бахъана, цӀаличӀого тана. Гьанже гъолдаса хадуб цо-цо чагӀазул букӀун буго обсуждение, ну, пикру, жодорго пикру загьир гьабулелха нилъер рузман бегьанищин абун, цинги цӀаличӀого щай тараб абун. Гьанже, диналъул вацал, гӀарабаз абулаха: المصلحة والخير فيما وقع абун. МаслихӀатги лъикӀлъиги букӀунила ккараб жоялда жаниб. Элъ гъоб цӀаличӀого тей цо маслихӀат ккун буго гъоб къоялъ. Щайгурелъул, дида бичӀчӀана жеги цо-цо жамагӀаталъул чагӀазда гьаб дин биччан, лъебералда хадув санал унел ругонаниги, гьебщинаб анкьалъ балеб рузманалъул фарз щиб, суннат щиб батӀа бахъизе жегиги лъалеб гьечӀолъи. Гьеб кӀудияб гӀайиб буго чиясе, кӀудияб гӀайиб. Гьелъул бицинаро. Гьелдаго релълъун, чанги-чанги чи руго жакъад балеб фаризаяб какида жаниб, цин как базе кканани букӀине кколеб каки чуриялда жаниб, суннат щиб, фарз щиб батӀа бахъизе лъаларел. Гьеб буго хӀакъикъаталда унго-унгоги тӀад ургъизе ккараб суал. Щайгурелъул, Багъавиясги ва гьел гурел цогидазги бицунеб буго гьадинал рагӀаби: فمن جهل فريضة الوضوء أو الصلاة لم تصح منه فعلها. Жинда, жинца балеб какил, жинца гьабулеб каки чуриялъул тӀадаб жо, фаризаяб жо щиб, суннат щиб батӀа бахъизе лъаларев чиясул гьеб гьаби лъугьунарила, гьабун букӀунарила гьебесул, как байги букӀунарила, каки чуриги букӀунарила абун. Ва гьединго: فإن اعتقد الكل سنة أو البعض فرضا والبعض سنة ولم يميزها لم تصح قطعا абулев хадуги гьес. Чиясул игӀтикъад бугонани, жинца гьабулеб кинабго жо суннат бугин абун, гьеб нилъер букӀинаро, щайгурелъул нилъеда лъала бищун дагьабниги какилъ, масалалъе, алхӀам цӀали тӀадаб букӀин. Гьанже яги цо часть какил, каки чуриялъул цо часть тӀадаб жо бугоха. Цинги цо элъул часть, бутӀа суннатабги буго абун, буго гъосул игӀтикъад, амма лъалеб гьечӀо батӀа бахъизе суннат щиб, фарз щиб. КъатӀгӀалда тӀад ихтилаф гьечӀого гӀалимзабазул, гьесул гьеб гьабураб гӀибадат бегьичӀин ахъулеб буго гьаз. Гьелъ хӀакъикъаталда гьеб жо, диналъул вацал, пикру гьабизе ккараб, кӀвар кьезе ккараб жо буго. Хадуги хъвалев Багъавияс: أو الكل فرضا, яги Жинца гьабулеб кинабго жо каки чуриялъул фаризаяб жо бугин абун игӀтикъадалда гьабунани, гьениб кӀиго рагӀи бугила гӀалимзабазул. КӀиялъулго цояб кьучӀаб рагӀи бугила, гьесул гьедин гьабураб гӀибадат бегьанин абун. Яги гьедин рукӀине ккелаха нилъ. Дица балеб фаризаяб каки кинабго жо фарз бугин абун. Ну, гьелде ккезе ккараб хӀал бугищ гьаб нилъер? Бокьараб мехалъ гьикъизе, аскӀов гьечӀо ватсапасан битӀизе, цӀехезе, тӀалаб гьабизе щиб жакъа нилъер гӀунгутӀи бугеб? Валлагьи, дун гӀажаиблъана гьеб рузман къоялъ. Гьеб анкь-анкь нухалъ ункъабго сурат цӀаличӀого тун хадуб, нилъер рузман бегьанищин абун суал кьураб мехалъ. Гьеб жо нилъер гӀайиб буго кӀудияб. Лъеберда хадуб сон ун буго дин биччан хадуб, жеги жинца гьабулеб гӀамалалъулха, щинаб къоялъ гьабулеб каки чури, как бай, щинаб анкьалъ балеб рузман, щиб фарз, щиб суннат гьаги батӀа бахъизе лъачӀого гьеб жо гьаби, чиясул гӀайиб буго хӀакъикъаталда диналъулъ. Гьеб буго чиясул диналъулъ загӀиплъи. Хадуб гьеб ункъабго цӀалулеб сураталда хурхун, анкь-анкь нухалъ цӀалулеб сураталда хурхунха. Гьеб жо гӀалимзабаз бихьизабун буго цӀализе хирияб мустахӀабаб жолъун. Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, асул тӀехь буго «Ал-хисалул мукаффирату лиззунубил мутакъаддимати вал мутааххирати» абураб тӀехьалда гьес хъвалеб буго, бицунеб буго, 16 пиша церехун арал, тӀаде рачӀине ругел мунагьазе каффаратлъун букӀунел, гьезда гьоркьоса рехсолеб буго гьас рузмалда хадуб, анкь-анкь нухалъ ункъабго сурат цӀали, хӀатӀал рагъарилалде вугеб бакӀалдаса кьуричӀого гьеб жо цӀалиялъ, цинги гьесул гьедин мунагьал чурулин абун, чуризе каффаратлъун букӀунин гьитӀинал мунагьазеха. Гьанже гьеб цо. КӀиабилеб. Диналъул вацал, рузман къоялъул суннатал цере гӀемер рицана нилъеца. Нахъеги гьаб жо жакъаса гьанже бицине бугеб жо ракӀалде щвезабиялъе гӀилла, щиб гьеб ракӀалде щвезабизе бокьараб жоги? Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абулеб буго: «كان الناس ينتابون يوم الجمعة من منازلهم والعوالي». Рузман къоялъила гӀадамал рачӀунаанила рузманалде, рикӀкӀад бакӀалдасаги рорхатал нишобазда ругеб бакӀалдаса киса-кирго рачӀунаанила рузманалде, рачӀунаанила гъол рикӀкӀадаса рачӀине ккараб мехалъцинги хӀурги, бараб гӀетӀги. Гьанже аварагасул лъади ГӀаишата радияллагьу гӀангьа абулеб буго, гьагъадин цо рузман къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда аскӀов вугеб заманалъ вачӀана цояв рузманалде вачӀарав. Гьеб мехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا». Нужеца гьаб жакъасеб нужер къоялъе, рузман къоялъеха, рацӀцӀалъи гьабулебанищин букӀараб абун. Нуж чердоял рукӀанищин абун, гъосаса махӀ чӀунха гӀетӀалъул. Ва гьединго нилъеда лъала бокьараб данделъиялде, гӀадамал ракӀараб бакӀалде, собрание букӀа, мажлис щиб батананиги, гьеб бакӀалде рачӀунелъул суннат букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеги буго суннат, берцин махӀал гьаризеги, цинги хӀатта хасаб суннат буго мажлисалде данделъиялде унеб мехалъ черх чуриялъул суннат, берцин партал ретӀизе, къачӀан вихьизе вокьулеб хӀалалъ вачӀин мажлисалде, бокьараб данделъиялде, гьеб суннат буго. Гьанже бусурбабазул гӀидлъун, щинаб анкьалъ такрарлъулеб гьеб гӀидалде, дагьабги цӀакъ гьедин къачӀан, черх чурун, берцин махӀал гьарун рачӀин, гьеб жо, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, суннат буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, рузман къоялъ жив чердарав чи, рузманалъул черх чури жинца гьабурав, берцинго черхги чурарав ва рацӀцӀалъиги гьабурав, рас-малъ тӀаса инабун, жиндир парталалъул бищун берцинаб парталги ретӀарав. «ومس ما كتب الله له من طيب أو دهن», ва гьединго жинца берцин махӀал гьарурав, доб мехалъ гъодин черх къачӀалеб жо букӀана нах бахиха, гьеб нахги жинца бахарав черхалда. Хадув жив вачӀарав мажгиталде, лагъвияб жоги жинца гьабичӀев, кӀигоял рекьитӀизарун гьоркьовеги инчӀев, ва цебехун гӀузру букӀун гурогоха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, эсул чурула мунагьал Аллагьас кӀиябго рузманда гьоркьоб ккарал. Ва живго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Давудица бицараб хӀадисалда рекъон, «كانت للنبي صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها». Хасаб жаниб берцин махӀ лъолеб жо букӀанила аварагасул гъол жанисан жинца берцин махӀ гьарулев, гьабулебха. Щинаб рузман къоялъе гуребги кидаго. Гьанже гьаб щай нилъеца бицунеб, берцин махӀазулги, черх чуриялъулги, рацӀцӀалъиялъулги? Диналъул вацал, гьаб рузман къоялъ рузманалдаса хадуб чара гьечӀого, гьаб мажгиталъул гордаби рагьизе ккун проветривать гьабизе ккараб хӀал букӀунеб буго. Хасго гьадаб прихожиялда. ЦӀакъ рокьукъаб шватабазул махӀ. Хасел рииб батӀалъи гьечӀого гьеб жо рагьизе кколел руго гордаби. Нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат цӀунулеб букӀараб анани, гьаниб жанисан гӀотӀолги шватабазулги махӀ гуро букӀине кколеб букӀараб, гьаниса букӀине кколаан берци-берцинал махӀал, дол гордабиги рагьичӀого къантезе ккарал. Ну, бичӀчӀула, гӀатӀазда хӀетӀ балеб къагӀида гьеб унти буго чиясул. ЧӀахӀиязулги гӀисиназулги гьеб унти буго. Гьеб лъиениги бокьулеги батиларо. Амма нилъеда кӀолелъулха рузманалде рачӀунеб мехалъ, гьеб шватабиги хисизе, цӀиял ратаниги, рацӀцӀад ратаниги чӀезеги гьаризе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما على أحدكم إن وجد سعة», нужее щиб къварилъила бугеб, нужер ресги батанани, «أن يتخذ ثوبين لجمعته», жиндир рузманалъе хасаб гурде партал чӀезабизе, «سوى ثوبي مهنته», рукъалъул ишазулъ ретӀунеб парталги ретӀун рачӀинчӀого абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъа нилъ рес гьечӀогойищ ругел? Дир гьаб хасаб хитӀаб буго, чӀахӀияз гьелда хадуб хал кколеб батила, чӀахӀиязул гьеб цинги махӀги, шватабазул гьеб букӀунареб батила гьебха. Ну, гьаб гӀунгутӀи буго лъималазул. БатӀалъи гьечӀо цӀалдохъаби, мутагӀалимзаби батӀалъи гьечӀого. Нужецаго дица гьечӀеб жо абулеб батанани, балагье гьадаб прихожиялда букӀунеб махӀ рузманаса хадуб. Бакъани как щвезегӀан кинабго жо рагьун тезе кколеб буго доба. Гьелъ хьул буго гьаб жо жакъа бицун хадубниги гӀамал гьабилин абун. ЧӀезабеха, батӀаго захӀматаб жойищ бугеб, рацӀцӀадал чурал хасаб рузманалде ретӀизе шватаби чӀезаре. Рес букӀун тун партал чӀезабе, гьелъие кӀвар кье цинги умумузги, улбузги, лъималазул кӀвар кьезе бегьула мугӀалимзабаз. Ва гьаб жакъа рузманалда гьаб жо бициналъе гӀоло, хӀакъикъаталда гьаб нилъер унти буго риидалги. Хасго гьаб шагьаралде нахъе хьвадулеб мехалъ нухда рукӀунел мажгитазда цӀакъго-цӀакъ буго гьеб унти. Жаниве араб мехалъ цӀакъ рокьукъаб махӀ букӀуна шватабазул, гӀемерисеб мехалъ каки чурулеб бакӀалда ва цо-цо мехалъ мажгитаздаги. Гьанже талихӀ ккун буго гьаб мажгитазда жанире гьал туристал гӀаги рачӀунгутӀи. Гъони жанирги рачӀун, гьаб махӀги гъозда чӀвараб мехалъ, гъоз щиб къимат кьезе бугеб нилъееги нилъер диналъеги. Нилъеца абулеб бугелъул, «الطهور شطر الإيمان» хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. РацӀцӀалъи иманалъул бащалъи бугин. Нилъеца абулеб бугелъул, «النظافة تدعو إلى الإيمان». РацӀцӀалъиялъ иманалде рачунин абун. Гьеб битӀараб буго, рацӀцӀалъи иманалъул бащалъи ккола, рацӀцӀалъи цӀуниялъ иманалде рачуна чи, нугъаб къваригӀун буго нилъеца бихьизабизе ишалда, гӀамалалда. Ва хасаб дие хитӀаб гьабизе бокьун буго гьал нухда ругел мажгитал рарал чагӀиха, гъозие цин нилъеца тӀоцебесеб иргаялда азарго баркала кьезе ккола. ЧӀобого мажгит бан буго, чӀобого жаниб хинлъи, цин какичуризе лъим кинабго чӀезабун буго. Гьеб буго гьезул диналъул, иманалъул гӀаламат. Гьеб буго гьезул сахаватлъиялъул гӀаламат. Ва гьаб камера гьоркьоб ккун гьезда хитӀаб гьабулеб буго, гьеб жо бажарарал нуж, хьул буго гьеб гӀайибги нахъе инабилин абун. Рес бугелъулха, анкьи жани цо нухалъ хисун, кӀиго нухалъ хисун, хисизе гъоб параги чӀезабун, хасго какичури букӀалда гӀодор тӀамулел жал. Кьуна дов ковраби чурулеб стирка букӀунеб бакӀалде, хис-хисун лъугӀула гъоб махӀ. Гьанже хадуб лъабабилеб. Нилъеца цо цебе-цебеги бицана цоги нухалъха, дица цо гъоркь рузман сордоялъ хас гьарун мутагӀалимзабазда лъазабуна. Гьаб нилъехъ цебе букӀинчӀеб жо буго мажгитазда къедалда мугъги чӀван, рахӀаталда диваналда гӀадин гӀодов чӀей чи. Гьеб нилъер букӀинчӀо цебе. 6-7 сон цебеги букӀинчӀо. Щайгурелъул гъол чӀахӀиял чагӀи нилъер цереса арал. Гъозул бичӀчӀи букӀана гъозул, варагӀ букӀана гъозул, адаб букӀана гъозул. Жакъа балараб мехалъ цӀикӀкӀун лъалебги буго, лъалебги букӀаго гъодинал адаб-таржал гьарулелги руго. Мажгиталда батӀаго бегьула регизеги, бегьула цинги кьижизеги. Ну, бегьула абураб жоги, гьабичӀого таниги лъикӀаб, батӀияб жо кколаха гьеб. Хасго, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца батӀаго бицинаро, цебеги абуна нилъеца, гӀузру бугел чагӀи, хӀатӀал накаби унтарал чагӀизе бугеб хабар гуро гьаб, мугъ унтарал чагӀазе абулеб жо гуро гьаб. Ну, гьебги унтичӀел, расги гӀайиб гьечӀел нилъер гӀемерисел чӀахӀиял чагӀи гьаб бакӀалда цере чӀун руго киналго. Цинги хутӀарал унтичӀел чагӀи рукӀунел руго нилъер гьадаб къедалда мугъги чӀван. Дицани абила гьал унтарал чагӀаздагицинха, накаби унтарал, мугъ унтарал чагӀазда гьале гьаз гӀадин росун бакӀалгун, къибладеги руссун чӀа гьаб мажгиталда жанир, гьеб буго адаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалимзабазул ихтилаф гьечӀо щибниги, киналго фукъагьаалха, фикъгьу гӀелмуялъул гӀалимзаби тӀад рекъон руго, гьал рахъазул, ай, направлениялъулха бищун лъикӀаб рахъ буго къиблаялъул рахъ. ГӀам гьабун кидаго, бокьараб гӀодов чӀеялъулъ ва хас гьабун гӀибадаталъулъ. Какилъ гьадинги къибладе вуссин фарз буго. Къуръан цӀалулев вукӀа мун, вирд гьабулев вукӀа мун, бокьараб гьабулеб гӀибадаталъулъ, цинги дарс цӀалулев вукӀа мун, гьеб къибладе вуссун гӀодов чӀей, гьеб буго бищун хирияб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис ТӀабаранияс жиб бицараб: «Инна ликулли шайин шарафа». Сундулго букӀунила хирияб жо, тӀаса бищараб тӀокӀаб жоха. «Ва инна шарафал мажалиси мастукъбила бигьи ал-къибла». Мажлисазул, гӀодов чӀаразул бищун берцинаб, бищун хирияб тӀокӀаб къибладе вуссараб бугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуб гьеб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун, Манавияс Файзул Къадиралда хъвалеб буго гьадинаб жо, цӀакъ берцинаб гъос баян кьолеб буго гъолъие. Чиясул гӀодов чӀеялъ, тӀаде вахъиналъ, кьижиялъ, кьижичӀого вугев, цинги ворчӀудав вугев заманалъ, кинабго хӀалалъ бицунила чиясул хӀал. Гъов чи Аллагьасул лагъ кинав вугев, кинаб къадаралъ, кигӀанаб даражалъ гъов Аллагьасул лагъ вугевали. Гьелъ мажлисазда цинги гӀодов чӀолелъул гӀодов чӀарав чи къиблаялде вуссун гӀодов чӀарав вугонани, гьагъалъги бицунила гъов чи лагъасул гӀубудият. Ай, жив лагъ вуго, мун БетӀергьан, дир БетӀергьан вуго Аллагьила абун мукӀурлъи жин жанисан ракӀалъ гъос загьир гьабулила щинаб жиндир вагъа-вачариялъулъ. Гьесинги хасго мажгиталда жанир рузманалда киналго данделъараб бакӀалда гъодинаб адаб цӀуни цӀакъго рекъараблъун букӀуна. Гьелда тӀадеги МухӀаммад ТӀагьир Къарахияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго ШархӀул Мафрузалда, цо гӀадамал аскӀор ругел чагӀиха хутӀараб, хӀазего хӀалареб хӀалалъ гӀодов чӀей гьеб цӀакъ какараб жо бугила. Цо гьедин гӀадин кколеб буго нилъер гьаб. Мугъалдаги чӀван, кидадай вагӀза лъугӀила, бетӀерги дуба цун, хӀатӀалги цере ритӀун, гьеб жо рекъечӀеб жо буго. Ихтияр, конечно, нужехъ буго, амма гьелъ бицуна нужер, нуж кигӀанасеб къадаралъ Аллагьасул лагъ мун вугевали. Гьанже хадуб абизе бокьараб жо буго цоги гьадинаб. Нилъеца къокъ абун телеца гьабха, нилъеца гьаб рузманги бана, къаде какги бана. Гьанже къаде как бан лъугӀараб мехалъ, нилъеца гьаниб нилъее кӀвар цӀикӀкӀараб базе бихьизабураб кӀиго суннат буго, кӀиго ратибат буго. Цо къаде какда цебесеб, цо къаде какда хадусеб. Гьанже муаккадаб буго суннат, кӀвар цӀикӀкӀараб, аварагас жинде кӀвар цӀикӀкӀун кьолеб букӀараб. ЧӀахӀаз дида ккола балеб батилин абун, амма нилъер гӀисиназ гъоб балеб гьечӀо, рахъун унел руго къватӀире. Гьелъ дица гьарулеб буго мугӀалимзабаздаги, мутагӀалимзаби нужеца мисал бихьизабе хутӀаразе цин тӀоцебе. Цин къаде какда цебесеб суннат, цинги хадусеб суннат, кӀиябго бай гьанже а къватӀире. Хадуб нужеца гьабураб мехалъ гьабула школалъул цӀалдохъабазги. Хасго чӀахӀияз тавги, чӀахӀияз течӀеб мехалъ гӀисиназги толаро. БатӀаго хӀалица гьабилеб жо гуро. Кинниги, жакъад гьал нилъеда цере ругел лъималаз, жакъад гьитӀиналги руго, цин кӀудиялги гӀурал гӀакълуги щвараб мехалъ нилъее гъоз баркала кьезе буго гъодин малъаралъухъ. Гьеб цо рахъа, цоги рахъги нужеда лъалаха, гъоб рузман бан лъугӀарабго шагьаралда гӀебеде къватӀире рекерун унел. Щибниги тӀалаб гьабичӀого суннатазул щал чагӀи рукӀунелали, гьезда релълъун рукӀине бегьуларунел. Нужеда лъала щал чагӀи цебе бицунел ругелалиха. Хадусеб, ахирисеги бицун тела нилъ, диналъул вацал, гьанже хасеги тӀаде щун буго. Гьаб цо букӀунаха, рогьол заман гӀадин гуро, хасало тӀаде унтаби рачӀуна цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун, хасго гриппал, цинги насморкал гъодинал жал. БукӀана заман гьаб коронавирус бачӀинегӀан, нилъее маска бай, цо маска барав чи вихьаниги, цо батӀияб пикру бачӀунаан, асул кӀутӀбедай унтун руго, щибдай асие гьумералда цинги жойда бахун буго, тӀомдай унтун буго абун. Гъор рукӀана хӀакъикъаталда чагӀи, жал грипповать гьарун ругел заманалъ маска балел чагӀи рукӀана гъол. Адабги бугел, бичӀчӀиги бугел чагӀи. Ну, бачӀана коронавирус, нилъ киналго ругьунлъана маска базе. Дир гьари буго, гьадинал данделъабазде рузман букӀа, рузман гуре букӀа. ХъегӀулел руго, цинги насморк щун буго, грипп щун буго, маскабиги ран рачӀа. БитӀунги бичӀчӀа, лъарад гӀамал гьабизе Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб киназеги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.